Jago pagi o kaya ba na? Can't sleep early o baala. Matubat tanggang sa mo jo kalaluwang. Ba ako kinda talahiya kayo, mungkin ko kayo, tsapa bansa nyo. So lazy. Miriang kakida, miriang kasuok, alaram bunyi langsung nyo toko. Jaya, sorry help me ha. Tapi kok sanjo tibo, matotarang panganatabang. Guys where we go, yo party la nyo. Kamu akawan, state ronda tancap gas brum brum. Au kilo aden dak sege, manari-nari, yo kamari-kamari. Hoy dia, manari-nari, yo kamari-mari. Hoy dia, lai surang tu. Kadang tak kena sampai bilo kaciko. Wasting time, wasting age, ala kagaik. Siang lalok, malam tanggang, malam jadi siang, siang menjadi malam. How I can handle myself, nak tahu doh. Nampak speed, drop the beat, putar now. Jadi apa? Mungkin dia yang meninggalkannya. Indah ka mungkin taruh iko. Gaya tuo bandiri ko along bapunyo. I will do my best to grow into someone better.